Make we talk about Korah Obidi and her husband. Una know say this life, truth, e dey very, very bitter. If you talk truth or you be person wey dey talk truth, you come become enemy to many people. Na im be wetin dey happen for this Korah Obidi matter. All bloggers just dey carry any small thing bra. If Justin do something, before you wake up, because una know say when we go dey night, Nigeria and Europe go dey night, na that time they take dey dey their afternoon. So once he just drop video, na so you go see everybody. If you just wake up, so, Instagram, Facebook, everywhere, just, ha, biko, wetin dey happen? The truth of the matter be say, Korah Obidi, na she use her hand, oh God, take sell her marriage for Facebook. Money no be everything. Greediness, e no dey good for business. Korah Obidi, God don dey bless am. I feel say for all, as we Nigerians stay dey for Facebook, Korah Obidi, I feel say for female, na she be the highest pay. So wetin you dey find? You be Africa, na Nigeria you for come. You know how things be. So you just cross your mind. Just come for live video, come dey give birth. That thing wey you do that day, God really love you and God really stand by you. But after that delivery, wetin happen now? No be problem. That is why our marriage or family affair, e no good make we dey carry am dey come for social media. E no good at all. Everybody now dey insult your husband, but remember say na when your husband come join you for this live video, na the thing come dey sweet everybody when people begin to dey follow you up and down. So this man, no matter the insult wey they go insult am, make they remember say this man really contributes to your life. And you as a woman, you supposed to dey very, very grateful to God for that. Now, you just come for live video, you say you wan deliver your baby. And I believe say this man go don already tell you say, make we go do this thing for hospital. Una even get luck. Una get luck. E be like say social wey e dey your area, dem dey sleep. 'Cause that thing wey you do, that thing wey you do that very day, my dear, well, make we leave that side. That one na your family affair. I know say wetin I dey talk now, your fans go come, they go come insult me. No problem. If they no insult you for media, now you no go blow now. No problem. They like, they insult me. But I need to tell you the truth. Amend your way. You know where you for dey come. Amend what? Your way. Amend your way. You don already use how you want am. Don take create crowd. People dey follow you 24/7. You have all through. About 2 months ago, the fans wey you get now, e be no reach like this. Now you wan hit 5 million now. So try. You don get wetin you want, you don get am. Go buy hose for market, dey cover up. If your fans no wan tell you, the other day you come out, you dey insult women wey e be say they dey advise you. You dey insult them, say nobody go fit tell you wetin you wan do. You no know say many men, na men even many pass for your fans, because the ones wey e be say they no get money to go carry woman or go hotel, go carry woman. Once they look you, wetin they wan pay for, they don already get am for free. So my dear, try, eh? Try make you dey cover yourself. Try make you dey cover yourself. They dey say you came from a royal family, you came from a royal family. Try make you make your dad proud. If nobody dey tell you truth, my dear, try make you use your own sense. Since you no wan take any correction from anybody, no problem. But try make you correct yourself. Some hose dey, if you no know, if they no dey sell am for America, they get am for Spain here. It's very expensive. You go wear am. That natural look wey e be say if you naked, e go still give you. You wey be say you be Africa person, you just come out for media, come dey deliver your baby. Okay, now you don born finish now. Wetin come happen? Na white man you marry. White people, white men, they no get liver like our men, like Africa people. That shock of that delivery wey you do that day, na im be wetin dey worry your husband now, wey be say e brain no fit settle again. They just dey say, "Doctor, doctor, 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 Justice Neneni." My dear, that shock, e never still comot. And where you made your own mistake, even your husband, as you born finish, suppose to carry you go hospital. You go relax for like 2 days or 3 days before dem go discharge you come house. Una no do all those ones. Then the next thing again, you still carry the man again. Bra, before we know wetin dey happen for media again, you wey be say be celebrities. Up till now, we suppose to even still dey say, "Please, can we see your baby?" Before we know wetin dey happen, the innocent pikin for media, bua. All of them dey create page, group for your head. Fans of Korah Obidi, fans of Neneni, fans of Neneni. But nobody dey tell you the truth where you for dey get am wrong. My dear, shock wey you take born for house, na im dey worry your husband. Try, na im make the man today go talk, "I go drink garri." Tomorrow na bako e go come tell us. Next tomorrow, dem no bring cocoyam for us. My dear, the shock wey you take deliver for house, na im dey worry your husband. No be any other thing. So my prayer for you every day be say, make God just heal your home. Wetin you need na just prayer. Make God heal your home. And make you still dey try dey use your mouth still take dey pray to God, because money, e no be everything at all. There is nothing like what a peaceful family. Whether your friends dem dey bring proof or bra, bra, bra. If you and this man leave tomorrow, you no know say all those girls wey dey surround you so, they even dey pray to get this kind man wey you get so. If you no know, make you know. You just dey grow, dey come, your eye never really open, because as you just enter obodo oyibo, na so money take follow you. All those people wey just dey surround you so, they are even praying to be like you, to get this kind man wey you get. Well, my dear sister, I pray may the peace of God reign in your marriage. May the peace of God reign in your home, in the mighty name of Jesus. Well, nobody is above mistake. I no fit still blame you, because na over excitement. And this time around, well, sha, make I leave una here.